Күн сарсыҥҥыттан Хаҥалас улууһугар Олоҥхо ыһыаҕын программата саҕаланыаҕа. Ол курдук билигин Орто дойду этнокомплекска ыалдьыттары көрсөргө көхтөөх үлэ барар. Сиһилии Екатерина Мосова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Ыраахтан-чугастан ыалдьыттары көрсөөрү Орто дойду аар түһүлгэтигэр үлэ үмүрүтүллэр силигэ ситэр кэрчигэ. Маныаха үктэммит киһи хараҕа туох ханнык иннинэ сыыр эниэтигэр өрө аспыт аар кудук чэрчи маска хатанар. Киһи аймах олоҕун кэрэһэлиир сүдү бэлиэ кэм-кэрдии хаамыытын көрдөрөн тоҕус тобун аартыгы ситимниир, хабыллар хаба ортотугар аан алгыһы түһэрэр туос ураһа тутуулаах, арчылыыр хараанныыр ытык сири оҥорууга биэс биригээдэ күүһүн түмтэ. 365 баҕанын туруордубут уонна сиэрдийэтин биэ оҥоробут. Улахан арыллыы диэбит курдук буолар бу. Онтон барыбытыгар даҕаны анаан көрдөххө. Онтон көрөргө да үчүгэй, тутарга да үчүгэй үлэлииргэ. Орто дойду өссө биир көрүөхтэн кэрэ тутуута кэккэлии турар үс моҕол ураһа. Маны ситэриигэ олунньуттан саҕалаан Таатта сирин уран уустара үрдүттэн хоно сытан үлэлииллэр. Мандар Уус ойуутугар олоҕуран туос хаймыылаах тойон ураһалар уон иккилии, уон биирдии миэтэрэ үрдүктээхтэр. Уус дьон ардах-сиик хотуппатын диэн хаптаһыны икки хос туппуттар, үйэлээх буоллун диэн тимир тутулуктаабыттар, сиэрдийэ аҥарынан эрийэ курдаабыттар. Иһигэр тимир каркастаан биэрдибит. Инньэ гынан иһин арыы уһун үйэлээх буолуо диэммит. Уонна форматын быһыытын үтэлиэҕэ. Культурнай тэрээһини ыытыыга бэлэмнэнии эмиэ күөстүү оргуйар. Барыта 1600 киһи ыһыах аһыллыытын сиэригэр-туомугар кыттыаҕа. Биллэн туран, хатыламмат көстүү ураты тэрээһин күүтүллэр. Тыһыынчаттан тахса киһи чороону күөрэччи тутан үөрүүнү үрдэтиэҕэ, Күн ортото аан алгыс этиллиэҕэ. Урут алгыс буоллаҕына били этэллэрин курдук сиргэ оҥоһуллар буоллаҕына, билигин былыргылыы, түҥ былыргы били Эллэй аҕана хайдах оҥоһуллубутун курдук ол оннук оҥоһуллар. Ол иһин буолан ол онно туох улахан туос ураһа тутулла турар, ол туос иһигэр буолуохтаах. Олоҥхо ыһыаҕын тэрийиигэ 120 мөлүйүөн барда. Ол иһигэр 22 сиэр-туом тутуута ситэрилиннэ. Суол ис көннөрүлүннэ, күн сарсын Покровскайга Олоҥхо этнокомплекс иһинэн Арчы дьиэтин аалай лиэнтэтэ кырыллыаҕа. Онтон Хомпоруун Хотой ытык бэлиэтэ киэҥ көрүүгэ өйүүн аһыллыаҕа. Улахан объекта тутулланнар, туристическай комплекса тутулланнар, кэлин даҕаны Эркээни хочото сайда турарыгар, дьоно-сэргэтэ манна үлэлээн көмө буолалларыгар кэлин даҕаны төһүү күүс буола туруоҕа. Хаҥалас сирин уйгулаах ыһыаҕын көрө оонньуута түөрт күн өрөгөйдүөҕэ. Барыта түөрдэнтэн тахса араас көрүү-күрэх көҕүлүттэн тутуллуоҕа. Ону таһынан улуу олоҥхону үйэтитиигэ анаан уонтан тахса араас таһаарыы тахсыаҕа. Онон Хаҥалас ытык сирэ олоҥхо түһүлгэтигэр ыалдьыттары кэтэһэр. Былаан быһыытынан манна барыта биэһэн сэттэ тыһыынча ыалдьыт кэлэрэ күүтүллэр. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай.